Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qaili fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Ya ayyuhalladzina amanu, la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa annallaha indahu ajrun azim. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyikal karim, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi liqa'i rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para ulama yang dimuliakan oleh Allah, yang saya hormati, terutama hadratal habaib wal ulama yang hadir, khususnya yang ada di musholla beserta para ulama pelanggaran, khususnya pengasuh Pondok Pesantren Al-As'adiyah, Al-Mukarram Al-Muhtaram Kiai Haji Mukhtar As'ad beserta seluruh keluarga besarnya yang saya hormati. Segenap asatid dan para pengurus pesantren, juga ibu-ibu nyai, para ustadzah dari jajaran dewan guru yang saya hormati, para sesepuh dan para tokoh masyarakat, terutama dari jajaran pemerintah, lebih-lebih dari jajaran Muspika, dan juga Bapak Kepala Desa beserta para stafnya yang saya hormati, para santriwan santriwati, berikut para wali santri, Bapak Ibu, hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, dan saudara-saudara pemuda-pemudi Islam Pelanggaran dan sekitarnya. Yang saya hormati, saya cintai, mudah-mudahan semuanya diberi hidup selamat oleh Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Sebagaimana biasa, è dhâlem papangghiyân nyara areng-sareng adu'a dâ' Ghustè Allah kalabân tojjhuwân nyokorè paparèngngèpon Allah. Nikmat-nikmat yang kita rasakan sè ta' bisa èbitong sareng kaulâ panjhennengngan, torè èsokkorè kalabân du'a, pasareng-pasareng, alhamdulillahi rabbil alamin. Mandhâr moghâ padâ èpasoghiyâ dhunnya akhèrat. Jhughân mandhâr moghâ èpamèskèna dhunnya akhèrat. Bâdâ sè amin, bâdâ sè ta' amin. Èbâli'na polè, moghâ-moghâ diberi kaya dunia akhirat. Juga moghâ-moghâ èparèngna mèskèn dhunnya akhèrat. Amin. Kaya dunia akhirat, mandhâr kaulâ panjhennengngan soghi kalabân ghânjhârân amal bhâghus ngantos ollè ridhona Allah. Mèskèn dhunnya akhèrat, moghâ-moghâ sadhâjâna dhusa èkosoka sareng Allah. Mon dâ' iyâ, amin. Jhâr la ta' andi'â dhusa sènga'. Padahal mon anyama manossa, la pastè. Kong-langkong tokang pidato bânnya' dhusana. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Sè nomer duwâ', Bapa' Ibu, moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan pagghi' asareng Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah. Terro maso' sowarghâ? Matè ghâllu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Insyaallah pagghi' asareng Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah. Allahumma. Korsèna ma' la kosong. Bânnya' sakè' tengnga iki. Dhigghâl la kadhung èsèwa. Korsè nèka sanajjhân kosong, kaulâ bângal asompa bâdâ sè toju'. Sèra? Malaèkat. Ma' ta' katèla'? Iyâ, mon malaèkat katèla', insyaallah makè sè apidato buru. Kok begitu? Satu cerita saya ambil dari kitab Zaujatur Rasul. Bâdâ kètab nerrangaghi kaluwargana Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad toman apangghi sareng Malaèkat Jibril è Ghunong Thaif. Ca'na rèng Madhurâ Ghunong Taib. Nangghâ, ghi? Makè la Thaib dhâddhi Taib. Katanya Nabi, "Wahai Jibril." "Ada apa, Muhammad?" "Saya kok kepingin melihat sampean aslinya seperti siapa. Selama ini saya melihat tidak begitu dijelaskan. Mohonlah kepada Allah, torè panjhennengngan nyo'on ka Pangèran, kaulâ cè' terrona onèng sampèyan sè asli. Bânnè èpa'-ropa'aghi napa sè as." Jâwâbbhâ Malaèkat Jibril, "Nabi Muhammad, manabi jhân kaulâ aslina èpawujud è ajunna sampèyan, sampèyan kodhu nyèngghâ, pajhâu, sekitar sakilo satengnga dâri kaulâ." Ma' sanèka, tongkèng kaulâ sèttong dâ' Ghunong Thaib nèka lo' cokop. Bongkongnga sèttong ta' cokop ka Ghunong Thaib. Mon pas duwâ', sabâligghâ ta' cokop. Kaulâ maca carèta nèka sampè' tanda tanya. Adhu, jhâ' malaèkat jiyâ pas katèla' kabbhi, mon pas terro nompa' beca', bâdâna apa beca'na? Yang jelas, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Inna lillahi malaikatan sayyaratan." Allah itu mempunyai para malaikat yang keliling dunia. Sayyarah maknal asli mobil otabâ jhâlân. Padâ bi' Isra' bhâreng. Kenapa malaikat kelompoknya disebut sayyarah? Malaikat ini adalah tugasnya menjadi jurnalis, tokang nyarè berita, tokang nyarè berita. Dhâbuna Imam Muslim, an Abi Hatim an abihi, an Sahal an abihi, an Abi Dzarrin Al-Ghifari an Ibni Mas'ud, wa qila an Abi Hurairah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, Pangèran jiyâ andi' malaèkat wartawan. Malaikat sayyarah. Tugasnya, yatatabba'una majalisad dzikri. Biyasa nyarè tempat-tempatta orèng adzikir dâ' Ghustè. Fa idza wajadu majlisan fihi dzikrullah. Kalau para malaikat wartawan ini menemukan satu tempat yang di situ ada zikir kepada Allah, seperti orang mencari ilmu, nèka majlissa adzikir dâ' Ghustè. Ngghi, bhunten? Qala Imamuna Syafi'i Muhammad bin Idris Al-Ghuzza Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i itu lahir di Palestina, tepatnya di jalur Gaza. Samangkèn sè ribut èrebbhu' ètto' bi' keparat Israel. Ngghi napa bhunten? Itu ndak ada yang kenal. Banyak yang lupa kalau Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris, lahir di jalur Gaza. Sama dengan Spanyol yang baru saja menjuarai Piala Dunia. Orang hanya kenal Fernando Torres dan Ramos atau Ramos. Di Itali hanya kenal Messi dan kawan-kawan. Di Uruguay hanya kenal Diego Forlan dan lain sebagainya. Padahal Spanyol ini tempat lahirnya Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali. Di mana beliau lahir? Di Tusi, Andalus. Berhubung ketutupan Fernando Torres, èlang Imam Ghazali. Apa polè bi' ètaroèn bhârâng. Èngghi napa bhunten? Tapè sè tarowan bânnè rèng Baliga, bânnè rèng Indonesia. Jhâ' rèng kanto adâ' ro-taro sanèka nèka, sè bânnya' nèka Oh, nèka Indonesia, ya? Ya Allah, bi' kaulâ nyangghu luar negara. Imam Syafi'i berkata, "Majlisul ilmi majlisul barokah." Tempatta èlmo jiyâ anyama majlis barokah. Anapa ma' anyama majlis barokah? Karena memang penuh dengan Ya, mon ètengalèn saos, ta' èngghi? Hadir ke tempat pengajian, sampèyan manabi arjhâng, napa sampèyan nyarè Aqua, napa Aqua nyarè sampèyan? Èngghi. Aqua sè nyarè orèng sè hadir. Coba hadir keluar pengajian, è laènna pengajian. Sampèyan arjhâng, napa Aqua nyarè sampèyan, napa sampèyan sè nyal-nyalsal nyarè Aqua? Èngghi bhunten? Ghi' bâdâ rè-karèna. Èpanggil pertama, ghi' teppa'an ngala' sendok pertama. Ajiyâ mon pahaderrep nè attas dhâggi' dâ' remma jiyâ. Alhamdulillah, toleransi panitia ghi' bâdâ penampilan lagi. Ini, Bapak Ibu, saudara-saudara, Imam Syafi'i berkata, "Majelisnya orang berilmu, majelisnya orang cari ilmu, huwa majlisud dzikir wa majlisul barokah." Orèng adzikir tadâ' èlmona, laèn. Seorang imam Pakistan asli bernama Yusuf Kandahlawi. Di Pakistan ini ada dua imam yang paling terkenal. Satu, Imam Yusuf Kandahlawi. Dua, Imam Abul Ala Al-Maududi. Abul Ala Al-Maududi ini mosoh bebuyutan si Mirza Ghulam Ahmad, pencetus paham Ahmadiyah. Toman ka kanto? Ta' toman. Kèng napa bhunten? Udah. Ketika ada sahabat-sahabat Nabi kumpul dua kelompok, yang satu membahas masalah ilmu. Wa idza qulta hakadha, wa limadha, wa, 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 beres. Yang sini, wah, dah, dah, wah, dah, dah, wah, dah, dah, wah. Sahabat yang baru datang mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ka'dinto bâdâ duwâ' majlis. Sèttong mokka' kètab abahas èlmo, sè sèttong langsung adzikir bhâreng. Ayyuhuma afdal ya Rasulullah? Sè ka'emma sè lebbi otama? Wa ayyuhuma khairun ya Rasulullah? Sè ka'emma sè lebbi bhâghus?" Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Kilahuma fi khairin," kedua-duanya bagus. Sahabat sèttongnga dâteng. Tapè kan bâdâ sè lebbi otama. Sè otama sè ka'emma, Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi pas noddu ka tempatta èlmo. Bânnè dâ' tempatta dzikir, dâ' tempatta, arèya sè palèng ghântheng bân palèng otama. Kenapa? Karena beliau pernah nyatakan, "Qalilul amal ma'al ilmi khairun min kasirihi bi ghairil ilmi." Berkiprah banyak tanpa ilmu, gunanya tidak begitu banyak. Tapè ibâdâ sakonè' bâdâ èlmona, insyaallah. Conto, mon kèng dâ-padâ bânnya'. Ada seorang imam dari desa Sarondip. Bisa ngabbher sakonè', la sombong. Sementara bâdâ pemuda bernama Abdul Qadir Jilani dari negeri Jilan. Sungguh luar biasa hebatnya. Sè sèttong ta' nèngalè sètan, sè Abdul Qadir nèngalè. Kenapa? Karena ilmunya lebih dipilih duluan. Kan toman Syekh Abdul Qadir nèka èdâtengngè orèng ajhubâ'ân teppa'na wiridan. Nèka carètana bânnya'. Bânnè karo è Lubabul Ma'ani, è Nahjul Balaghah, sampè' è Mirqadus Su'udit Tasdiq ala Syarhi Sulamit Taufik, dan begitu selanjutnya kitab yang lain banyak. Abdul Qadir bâktona awirid kadâtengan orèng ajhubâ ghânteng, ghi' bâdâ sinarra. Asowara, "Abdul Qadir, kakè jiyâ tang kabulâ palèng ghânteng, Abdul Qadir. Mon è palangghârân adâ' orèng padâna kakè, Dir." Enca'an sè ajhubâ po? "Karna kakè palèng bhâghus, palèng ghânteng. Engko' satèya molaè lagghu', Dir, sè ram-haram èpaollèya dâ' kakè. Azina, asalla haram. Rèng kakè nyama kabulâ bhâghus, Dir, lagghu' la azina, la tamen man-ka'emman èko. Kakè rèng nyama kabulâ bhâghus, Dir, lagghu' khomer-khomer lo la ènom kabbhi bu'-mabu'ân ro." Pokoknya, Qadir, abahtu lakal muharramat. Aku halalkan semua yang pernah diharamkan. Syekh Abdul Qadir tahu bahwa innallaha la ya'muru bil fahsya, Pangèran ta' toman marènta jhubâ'. Napa ca'èpon Syekh Abdul Qadir? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ikhsa' ya la'in. Nyèngghâ bâ'na terlaknat. Fasara dukhanan. Pas dhâddhi kokos, rajâ'ân bi' kokos roko'. Bel, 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 bel. Sementara bâdâ è dhisa Sarondhip, bâdâ orèng aromasa hebat dzikir, kèng èlmona korang. Ètorotè bi' Pangèran ngabbher, kèng sombongnga luar biasa, ghâgghâr ka songay. Ngghi napa bhunten? Dhâddhi, ilmu itu memang lebih hebat. Èngghi napa bhunten? Tapè makè hebat adâ' rèma èlmo sè èparèngaghi ka manossa nèka. Dhiddhi'. Seko. Seko. Wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Èlmona kakè manossa sakonè', pènter ngabây rawon ghi' lon tentu bisa ngabây satè. Sè pènter ngabây satè jhâ' soro ngabây bakso paè'. Sè pènter ngabây bakso jhâ' soro ngojhâk rojhâk, insyaallah ta' arassa pa-apa. Pènter ngabây rojhâk, insyaallah ngabây nang-ghinang rosak. Ngabây nang-ghinang pènter, mon ngabây kocor bhântet. Bisa mabeccè' jhâm lonceng, ta' kèra bisa mabeccè' HP. Sè pènter mabeccè' HP, sekkak kala malolo. Pènter sekkak bulu tangkis ta' bisa. Sè pènter bulu tangkis mon èadu bal-balan. Cem-macem mon pas mèngsella ca'èpon ghellâ' bi' kaulâ sè èkabâlâ, golonganna Messi, Ramos, Fernando Torres, Forlan, jhâ' adu bi' Chris John remmek. Ongghuwân. Èlmona manossa bahasa bhâi manossa nèka sakonè'. Manabi orèng Madhurâ ta' toman ajhâr ca' Jhâbâ, pas atemmo orèng Jhâbâ, kiamat. Bâdâ rèng Bâligâ entar Madiun otabâ entar ka Solo, dâpa' è Solo atemmo bi' na'-kana' ngodâ atanya, "Abah bhâdhi tindak pundi to, Bah? Menawi njenengan kersa kula ateraken dumateng tempat ingkang dados pinuju njenengan, sumangga." Enca'an Abah, "Hah? Apa jâ, Cong?" Èngghi, bhunten? Lo' ghulâ ta' abahas èlmo selanjutnya. Nèkè conto. Otabâ orèng Madiun asli maso' ka Baliga. Mon ghi' nyar-anyar jhâ' ètanya'aghi Madhurâ, Bu. Èngghi napa bhunten? Momoro atanya Madhurâ, orèng Madiun asli pa' ètanya'aghi. Ta' langkong. Ka', kamma panjhennengngan? Manabi panjhennengngan terro entara tempat sè bingong, panjhennengngan posang èngghi. Ta' èpangghi èngghi. Can rèng Madiun, "Kaulâ bhunten ngartè." Ta' kèra, lebbi zaman mangkèn Madusura la dhâddhi. Èngghi napa bhunten? Madusura la ollè di mana-mana pendidikan sekarang sudah meningkat. Dari segi pelajaran, dari segi segala macam. Èngghi napa bhunten? Pon ghâllu. Mèla dhâri ka'dinto kaulâ kalabân panjhennengngan, malem mangkèn, sanajjhân korsè tadâ' èssèna, nèka bânnya' sè nyama "Idza wajadu majlisan fihi dzikrullah, qa'adu ma'ahum." Malaikat kalau sudah ketemu tempat dzikir, tempat nyari ilmu, maka malaikat itu duduk-duduk bersama kita, adu'aaghi ilmu kaulâ bi' sampèyan mandhârâ manfaat. Èngghi napa bhunten? Ilmu manfaat èkalako. Dhâddhi ilmu nèka ca'èpon Imam Syafi'i polè. Ngghi. Bahkan Imam Bukhari è dâlem hadisèpon bab ilmu adhâbuwâghi, "Al-ilmu qoblal amali wal fi'li wal aqwali." Èlmo nèka sabellumma kalakowan, sabellumma ca'-ngoca', bân sabellumma berkiprah apapun saja, kodhu bâdâ èlmo. Orèng asolat tadâ' èlmona, makè la enga' cè' khoso'en bânnya'an ro. Jhâ' rèng fakè ta' toman ngajhi, mon bâdâ pangajhiyân majhâu. Dhâri ghi' kènè' Qur'an ta' toman ngajhâr, ajhârrâ karo ghân ainakum, unakum, li'nakum, ba'nakum, gusnakum, tenakum, bi'nakum, ba'nakum. Ella bapa'na matè la ta' bisa maca Qur'an. Alhamdulillah, mangkèn bânnya' HP sè bisa maca Qur'an. Sabbhân kaulâ mangghi nèka kenyataan la, bânnè dungèng. Kaulâ ngaterraghi mayyit, palèman mangoburraghi nèka, palèman areng-sareng. Bâdâ orèng tello' è pèngghirra kobhurân, bâdâ bâca'an Yasin ghântheng. Kèng rèng tello' nèka, subhanallah, sèttong neggu' cètho', sè sèttong mabecce' pattokan, sè sèttong aroko'an kot bingkèng. Jhâ' Yasin rè sapa sè maca kana'? Ternyata HP-na èkanthongèn. Pola kèng aziarah ka embu'en sè matè nyambi HP ngara. Dhâddhi kaulâ mèkkèr, oh, dhâddhi satèya zaman modern, makè dâ' ta' bisa maca Yasin, kor ngèbâ HP ka kobhurân bisa aziarah. Moro la kala' HP-na sabâ' è pattokanna. Arèya, Pa', engko' maca'a dhibi' ta' bisa la èdingngaghi rèya. Tak Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ca'an bapa' nyaman kèya tang ana' ini. Tapè ca'an malaèkat pan tapok colo'en, yâ. Ajiyâ bânnè ana'na kakè rowa. Ta' ra-kara kakè karo kèng lebur ngabâi ana' ta' ghellem mabecce'. Èngghi napa bhunten? Bapak Ibu, saudara-saudara, kembali kepada pernyataan yang tadi. Dan kaulâ kalabân panjhennengngan è malem mangkèn ngajhi areng-sareng, ma'lè bâdâ imbanganèpon antara santrè lakè', santrè binè' bân rèng seppona santrè. Malem mangkèn rèng seppona santrè sareng Kèyaè Mukhtar èajhâk ngajhi areng-sareng. Mon ana', ana' sudah digembleng selama 1 tahun. Èngghi napa bhunten? Mèlana dhâri ka'dinto kènga'èn, ana' nèka amanat. Dhunnya amanat. Mala sè biyasa maloppa ka Pangèran nèka biyasana nèka mon ta' dhunnya katoronan. Nèko biyasa maloppa. Mèlana ca'èpon Allah dhâbuna sè ka'dinto, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Ca'èpon Ghustè, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa annallaha indahu ajrun adzim." Ca'èpon Ghustè, wahai orang-orang yang beriman, lakè'a binè'a, la takhunullah, jhâ' ghâmpang khiyanat dâ' Ghustè. Ma hiyal khiyanat? Napa khiyanat? Oca' ta' cocok bi' kanyata. Rèng lakè' ka rèng binè' ngoca', bâdâ padâ ngodâ ca'èpon ghellâ' lagu sambi talèna salebbâr bâdâ. Èngghi napa bhunten? Rèng lakè' ngoca' na'-kana' lakè', "Oh, my darling. I love you full, Mas." Ca'na sè binè' atanya, "What you love me, Mas?" "Yes, already very. I love you." Èngghi napa bhunten? Kadhâng mon la kadhung nyanjung na'-kana' lakè' ka kana' binè', la kan la rayuan gombal biyasana. Oke. Adhu, la lambâ' èko. Berarti ibu ollèna rayuan gombal ngara. Na'-kana' lakè' mon kadhung ngoca' ka kana' binè', "Yes, already I love you. You feel very beautiful and I love you." Èngghi napa bhunten? Tapè sènga' haram, Lè', engko', Lè', billahi, Lè'. Ter tabrak kocèng rè, Lè'. Ko' cinta ka sèdhâ, Lè', haram, Lè'. Coba keluar ka pasar, salè'-alè'an ghellâ' èlang. Jhâ' manossa nèka kadhâng mon kennèng ghudhâ sè nyama dhunnya, kennèng ghudhâ rèng binè' masalah. Makè la awiridan tengnga malem, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Pan keluar ka pasar nemmo pèpè rada mèra, "Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah." Mon ta' alagu dhâggi', "Masya Allah, cantiknya." Ghi' ètambâi mon rèng Madhurâ ollèna bojho apa jiyâ kana' yo? Bapak, Ibu, saudara-saudara yang saya hormati. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah suka berkhianat kepada Allah. War Rasul, jangan berkhianat kepada Rasul Allah. Wa takhunu ay wa la takhunu amanatikum, sènga' jhâ' khiyanat dâ' bâdâna amanat sè èpatoro' Allah Subhanahu. Wa'lamu, enga'a, onènga, ngartèya, pahama, nga'-kenga'en. Annama amwalukum, dhunnyana sèdhâ kabbhi. Wa auladukum, na' potona kakè kabbhi. Mon ta' bisa ngara'aghi ka jhâlân sè bhendher, fitnah, coma dhâddhi coba. Wa annallaha indahu ajrun adzim, sesungguhnya di sisi Allah lah pahala besar. Carana kadhi ponapa? Èngghi torè ghi'-ghighi'. La takhunullah, jangan berkhianat kepada. Khianat itu namanya, mon orèng biyasa khianat dâri janji, anyama dâ' remma munafik, Bu? Bu, munafik dâ' remma, Bu? Nèka munafik, Bu. Bila engkau berbicara lain di mulut. Ah, jiyâ ngapal jiyâ. Terrossaghi ra mon apal, jhâ' dus-todus, Bu. Dan bila engkau berjanji, selalu engkau. Oh, alhamdulillah. Berarti rèng bâligâ bânnè apal nadhoman malolo, makè lagu apal kabbhi. Jhâ' sè apidato apal kèya. Kaulâ kan apal lebur sehat nasehat. Mon segolong la goblak, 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 blang, ta' patè lebur kaulâ. Apa polè mon segolong dâ' iyâ tok rowa, "Ayo semua, jangan-jangan kau ragukan cintaku." Apa kana? Coba kènga'è manossa. Manusia hidup di dunia itu hanya sementara. Berapa tahun Kiai Khalil bin Abdul Latif Bangkalan? Berapa tahun yang namanya Kiai Muhsin di sini dulu? Berapa tahun Kiai As'ad? Dan sekarang diteruskan oleh ulama-ulama muda. Moga-moga ghi' èpadâ palanjhângnga omor sareng Allah Subhanahu. Polana è zaman akhir bânnya' abhuktè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha la yantazi'ul ilma intiza'an min suduri, yantazi'uhu min sudurin nas, walakin yantazi'ul ilma biqabdil ulama." Samangkèn ulama seppo la bânnya' palèman ka ajunan Allah. Mala ada mubalig muda di daerah Geger, almarhum Kiai Muhsin, itu waktu ceramah di Malaysia. Yang kemarin malam dapat 4 hari itu Kiai Masduki Fadli, ngghi Kiai Sulaiman Jombang, Kiai Abdul Latif yang ada di daerah Pasuruan. Ngghi napa bhunten? Kiai-kiai banyak sekarang ini sudah diambil oleh Allah, ghâ-moghâ sè akarè nèka kowat mimpin ommat. Allahumma. Zamanna ampon kadhi ka'dinto, rèng seppo manyakola ana' mon karo kèng madrasah ta' patè minat mon mangkèn. Ngghi napa bhunten? Mon lambâ' mon ta' dâgâ apal ana'na otabâ ta' dâgâ sè nyama ana' hatam Qur'an lèma kalè, bâllung kalè. Samangkèn ajhâr Qur'an kalabhi les. Bânnè è kottha-kottha rajâ malolo, mala dhisa jhughân sanèka. Ngghi napa bhunten? Ngghi. Ta' lopot emba kaulâ dhimèn messen, "Cong, Usman," can. Can emba, "Ko'-ako' kakè, Cong, mong nototè, Na'." Bânnya' rèng ngajhi jhâ' kalabhi dhunnyana. Pèkkèr-pèkkèr bi' kaulâ ongghuwân. Ngghi. Lah, bagaimana menyikapi zaman seperti ini? Dan kaulâ kalabân panjhennengngan andi' tegghu'ân dhâri jajaran ulama fuqaha, dhâri pamèkkèr-pamèkkèr fikih Islam, dhâri pamèkkèr-pamèkkèr kaidah keagamaan, ca'èpon dhâbuna ulama, "Al-muhafadhah 'alal qadimis shalih, walaupun nanti ada wal akhdhu bil jadidil aslah." Mon lakar pendidikan èpamodern, nah, pamodern. Cuma jangan lupa tauhid, iman, Islam, dâ' na' poto nèka tanamkan. Bi-lebbi Madusura la dhâddhi. Pengaruhnya besar, di mana-mana akan ada pengeboran. Kemarin siang saya pengajian kena hujan dari pagi. Pagi saya di Karangpenang, malamnya pindah ke daerah Galis dan Tanah Merah. Ghellâ' nèka molaè pagi. Pagi saya berada di Gunung Geger sebelah timur. Tadi agak sore langsung ke Burneh, samangkèn ka kanto. Pendidikan memang tambah maju, cuma sayang, di akhir zaman mangkèn bhendher pidatona Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud lambâ' toman adhâbu è dhâlem pidato, "Saudara-saudara yang terhormat, kunna nahyau fi zamanin qalilul ulama, katsirul fuqaha." Sekarang kita hidup di zaman orang pènter ta' patè bânnya'. Kèng coma nèro dâ' Kanjeng Nabi, nèro dâ' sahabat saseppowan. "Wa saya'ti zamanun 'alan nas," bhâkal dâteng sèttong zaman dâ' manossa, "katsirul ulama, qalilul fuqaha." Budiyân bhâkal bânnya' orèng pènter, kèng sè ta' bhendher tamba bânnya'. Besok embiyan akeh wong pinter, tapè luwih akeh manè wong kang blinger. Ca'na rèng Jhâbâ. Ngghi napa bhunten? Oh, mon èlmo samangkèn, masya Allah. Malang rèng lambâ', rèng lambâ', zaman lambâ'. Kaulâ ghi' ta' lahir, jhâ' kaulâ lahir taon 80, Pak. Kaulâ samangkèn ghi' omor 17 ghi'ân. Sè aghellâ'. Nèka sèyangnga malolo èbitong satogel bi' kaulâ. Dulu orang itu ta' patè bânnya' èlmo, rèng po-seppo. La tanya'aghi ka seppo-seppo. Saampon omor 80, omor 90, tanya'aghi. Èngghi, Pak, lambâ' bânnya' madrasah, Pak. Mon lambâ' iyâ, Cong. Mon nyama sakola'an lo' patè bânnya', na'. Kèng rèng lambâ' jiyâ parcajâ ka dhâbuna ulama, mon lambâ', Cong. Ca'na ulama ka bârâ', ka bârâ', na'. Mon ca'na ulama ka tèmor, ka tèmor, ka lao' ya ka lao'. Jhâ' mon can-bâcan rèng lambâ' ca'èpon ta' patè teppa'. Tapè atèna, masya Allah. Bâdâ kèyaè fasè ngajhâk wiridan, "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah." Kèyaèna fasè. Tapè rèng kona ta' sanèka, la tanya'aghi ka mbah-mbah. Subhanallah, sè budi la kala' ya, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Kèyaè jhâ' rèng la fasè. Wa bihamdihi daiman, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Bi' sè budi kala' ya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. La kulli halin wa ni'matin, Allahu Akbar, lobâr, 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 lobâr. Ya lobâr kabbhi. Cuma karena yakin, karena yakin ca'an santrè sè bâdâ è pondhuk pesantren, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Èngghi napa bhunten? Èngghi, mon yakin, makè la sakonè' èlmona bisa karaddu dâ' Ghustè. Mbah Kholil nèka lambâ', Mbah Kholil, Mbah Kholil bin Abdul Latif. Nèka ècarètaèn ghuru kaulâ, kaulâ ta' mangghi è kètab. Ècarètaèn ghuru kaulâ, almarhum almaghfurlah, Kiai Haji Damanhuri bin Umar bin Syamsul Arifin. Kiai Kholil itu toman bâdâ orèng sè nyalè. Abhâreng ca'èpon kèra-kèra sembilan orang dengan Kiai Kholil. Onjhângan dâ' dhaèra Galis, mon jhâman lambâ' dhaèra Tello' Kadhâjâ, ca'èpon. Wallahu a'lam, bhendher sè è ka'emma tempatta ta' onèng kaulâ. Nèka carètana. La Kiai Kholil nèka lakar lo' orèng bersè, atèna lakar menyatu ka Pangèran, nèka toman ènyè', ècalè. Bi' ulama sè bâllu' nèka ècalè, termasuk bâdâ bhângsa habaib ca'èpon ghuru kaulâ. Teppa' jhâlân abhâreng onjhângan. Subhanallah. Bâdâ sè ngoca' ca'èpon, "Kiai Kholil jhâ' kèng nasib, yâ." Yâ nasib dhâddhi kèyaè rajâ, mon can-bâcanna ghu bâdâ sè teppa' èko. Jhâ' rèng-orèng bersè atèna ècalè. Ghi? Mon can-bâcanna ghu patè teppa', kèng la nasib dhâddhi kèyaè rajâ rowa. Akhirnya begitu selesai undangan palèman, hampir maghrib, ca'èpon dâpa' è bârâ'na bâligâ bâgiyân dâjâ, pola mungkin, mungkin la mungkin. Wallahu a'lam, pola dhaèra Tello' Kadhâjâ pola. Wah, èyambâ', bânnè èyambâ' rampok. Al-macanu. Macan sè ngambâ'. Jhâ' la macan. Ghâjâ' kèyaè sè bâllu' ghellâ'. Sè ca-maca, adâ' karè sè èbâca. Sèttongnga maca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Sèttongnga polè wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardu wa la ya'uduhu. Sèttongnga lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sèttongnga polè Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tamman sampè' dâ' Kalimantan bhâreng. Macan tamba nyemma'. Pas bâdâ sè nyalènè, "Yai, Yai Kholil." "Èngghi." Yai Kholil ta' ca-maca lakar, jhâ' la kadhung ècalè. "Yai Kholil, sampèyan ta' ca-maca sakalè." Jâwâbbhâ nyaman ca'èpon ghuru kaulâ. "Ca'èpon kaulâ ta' teppa' mon ca-maca." Iyâ, sè teppa' bhâi maca pola macana sabbhâr. Torè Kè Kholil. Iyâ, bhunten. Sèttonga ngoca', "Kè, makè la ta' teppa' coba, Kèyaè." "Enten, kaulâ saabidhâ nèka ta' toman ba'-nyoba' ka Pangèran. Pa' kaulâ adu'a, adu'a ongghu, ta' mon mènnya' angèn ba'-nyoba'. Buat anak kok coba-coba." Pappa'an tè kaè, wah, ghellâ' kabbhi wong dhiyâ. Terpaksa Kèyaè Kholil maca. Sè èbâca napa? Bânnè du'a. Ya Allah, kaulâ sè hèran nèka bânnè du'a. Mara Kèyaè Kholil manjheng nyemma' ka macan ca'èpon. Macan. Pangèranna kakè Allah. Kholil makhlukka Allah. Dâ'enna' jhâ' aganggu, yâ. Apara' macan par bersimpuh lutut di hadapan Mbah Kholil. Hèran mandhâli kabbhi, wah. Jhâ' karo dhâ' iyâ tho' rèya kana' macan mè' bisa anu. Padahal dinna' sè maca ayat kursi sampè' bâlângkemmen. Yâ, jhâ' rèng-orèng atèna yakin bân bersè. Kaulâ bi' sampèyan mangkèn men-tamennan ta' yakin ka Pangèran. Obât sè èkayakin ella olan ngamok. Bâri' kaulâ pidato sanèka è Pamekasan. Rèng Pamekasan dhâng-kadhâng ta' yakin jhâ' Pangèran sè ngator. Obât, adhu, ojhân saarè nyellem kabbhi sè nyama bhâko. Bi' kaulâ la èbâlâi, artèna jhâ' sampè' maèlang Ghustè. Coba payakin atèna ka Pangèran, paongghuwân ka Pangèran, bahwa semua jaminan adalah Allah. Allah itu adalah Tuhan semesta alam, sè ngator sabhârâng bâdâ, sampè' can rèng bârâ'ân songay. Allah is God, the best programmer. Enca'en. Ta' tao apa jiyâ artèna, ko' ta' tao kèya. Kèng ro'-noro'. Bapak, Ibu, saudara-saudara. Mon sampèyan atèna bersè, ta' dulat lagghu' du malem entar ka lao', pas nemmo macan, la tèro Kèyaè Kholil jiyâ. Macan, buang, buang, buang. La ngoca' sampèyan macan. Kakè makhlukka Allah. Engko' makhlukka Allah. Dâ'enna' ra jhâ' ganggu. Insyaallah kalè tanang ètto'. Èngghi bhunten. إذ الفتى حسب اعتقاده رفع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. Pon, ini ada cerita lagi semangkin. Saya ndak akan menunjukkan siapa namanya. Nèka bâdâ mubalig sudah diundang ke barat, ke timur, ke selatan, ke utara. Punya penyakit paru-parunya bolong, berlobang. Divonis harus melalui operasi atau namanya ada cangkokan sedikit untuk jantung dan paru-paru. Biaya mahal, mahal. Tapi karena ingat terus nyabis dâ' sala sèttong kèyaè sè semma' ka Pangèran. Bânnè ka dhukon. Artèna dhukon sè ta' mandi sè èkamaksod kaulâ, èngghi. Mon duwâ dâ' kèyaè, orèng sè lakar dhâddhi tobib, tobib lakar melalui Qur'an bân hadis, la nèka sè ghântheng. Mon karo kèng ater-oter bi' mènyan, wang, wang, wang. Ndak ono sing ngoba kecuali maesan, ndak ono sing sirep kecuali maesan è kuburan. Abbo, bânnè mala-malan rowa. Ghi, èlmona ma' lampir. Pon. Marè dâ' iyâ nyabis ka kèyaè. Kèyaè nèka begitu nemmonè ta' nya-tanya'an. Aroko' sampè' abi' tello pak. Adhu, wah, wah, nyomet polè, wah, wah, suwè. Ta' sempat ngoca'. Mubalig ini ndak sempat ngoca', "Kèyaè, kaulâ nyo'ona tamba kakan," ta' sempat. Roko' sè terakhir, ghâbus èkala' èsèbâ' duwâ'. Srek. Arèya ènom ghu-lagghu, yâ. Sè rèya ènom rè-sorè. Ta' mènta ghi'ân. Ghi' lo' mènta ponapa. Karena yakin. Nah, karena yakin, dibawalah pulang. Sè sasèbâ' ghâbây ngènom ghi' lagghu, sasèbâ' ngènom sorè. Jantongnga bârâs, paru-paruna bârâs, orèngnga tamba lempo, binèna tamba sèttong. Èngghi. Jhâ' tèro dina. Bapak Ibu, saudara-saudara, lah sekarang katanya Ibnu Mas'ud, "Saya'ti zamanun 'alan nas, katsirun ulama'uhu, qalilun fuqaha'uhu." Oca' kasarra, budiyân tamba bânnya' rèng pènter kèng dâ' haram ta' tè-ngatè. Nèka oca' kasarra, ghi. Mon pènter-pènter, tapè è zaman akhir bhâkal bânnya' orèng ngarèna hokom sè halal èpadhâddhi haram, sè haram èpadhâddhi, moghâ-moghâ ta' termasuk kaulâ sampèyan. Allahumma, Allahumma. Pantes manabi generasi penerus, generasi penerus, generasi penerus, manabi ca'èpon Kanjeng Nabi, "Khairul qurun qarni." Ghi, ca'èpon Kanjeng Nabi, masa yang paling hebat dan bagus adalah masa saya, kemudian masa sahabat, kemudian masa tabi'in. Mon ca'èpon Imam Ibnu Malik laèn polè, "Wassani mangkusun wa nasbuhu dohar." Mon nyamana samangkèn orèng palèng bat-hebat. Pakar ini, pakar ini, pakar ini, pakar ini. Kabânnya'an pakar korupsi ta' rè-marè neng Indonesia. Èngghi napa bhunten? Lah, kaulâ kalabân panjhennengngan kembali ke pesantren, bukannya pesantren kolot, majulah pesantren, tapi tetap dengan kaidah al-muhafadhah alal qadimis salih wal akhdhu bil jadidil aslah. Anak-anak pesantren, walaupun sudah hafal, "Ayyuhas syekh, afwan minkum. Aina turid wa min aina antum? Hal tuhibbu Indonesia?" La ta' cokop sanèka tok, palèng bhunten dhâggi' bâdâ tambahan. "Excuse me, mas, so what you come from? What your name?" Tanya'aghi kabbhi dâri dimma, apa dâri Beli Ghelao', apa dâri Modung, dan lain sebagainya, ghi. Dhâddhi, moghâ-moghâ na' poto tamba èlmona, kèng tamba akhlakka. Amin. Tamba èlmona, tamba akhlak. Èngghi, bhunten? Pramèla dâri ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, la takhunullah, jangan berkhianat kepada Allah, jangan berkhianat kepada Rasul, dan jangan berkhianat atas semua titipan Allah. Napa'an titipan? "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa annallaha indahu ajrun azim." Ingatlah, ketahuilah, duniamu, harta bendamu, dan anak-anakmu itu kalau ndak bisa mengarahkan ke jalan yang baik, maka itu hanya menjadi cobaan dunia. Ingatlah, pahala besar di sisi Allah. Berarti ana' nèka lakar kodhu èajhârèn sareng orèng, contoh, Nabi Ibrahim itu kepada anak-anaknya beliau bilang begini, "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun." Nèka Nabi Ibrahim. Pendidikan, pendidikan. Mala manabi pendidikna Nabi Ibrahim, molaèn ghi' lo' ghâdhuwân bu' nyaè, ghi' lo' ghâdhuwân rajhi, ghi' ta' ghâdhuwân keluarga. Nabi Ibrahim sudah minta tiap hari kepada Allah, tiap saat kepada Allah. "Inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin." Samangkèn bhunten. Kalau dulu Nabi Ibrahim paling besar minta kepada Allah anak yang soleh. Coba samangkèn sampèyan lihat jenjang pendidikan, kan tambah cem-macem neng Indonesia. Lambâ', ghellâ' kaulâ apangajiân è tuan rumah kelahiran sekitar tahun 28-an atau 32-an, ya. Nèka acarèta, "Mon lambâ', jârèya," ca'na kèyaè seppo nèka. Lakar ngoca' dâ' kaulâ ghellâ' adhâbu ka kaulâ. "Lambâ' nèka jârèya mon samangkèn na'-kana' saè ponana sakola seragaman." Sakola, sampè' kaulâ toman noro' wisuda è daerah Pamekasan bârâ', nèka bâdâ tokang maca sholawat nèka ghântheng. Lam samangkèn imtihanan, santrè padâ aseragaman, sè ta' sakola ngo'-congo'an, è bâbâ paghâr èkèkkè' man-koman. Kaulâ sè ngèdingngaghi sampè' aghellâ' kaulâ. Cè' hebat ana' orèng ngabâi sa'èran cè' kana'. Lah, sekarang sampèyan lihat jenjang pendidikan. Ca'èpon kèyaè ghellâ' sè dhâddhi tuan rumah kaulâ pangajiân sè nomer duwâ' ghellâ'. Nèka adhâbu, "Lambâ' nèka manabi asakola, jârè. Mon samangkèn na'-kana' asaragaman theng-ghântheng. Kaulâ lambâ' bhunten jhâ' ta' andi' pa-napa." "Seragam napa sampèyan?" "Kaulâ seragam bulu." "Bulu napa?" "Èngghi buluna kolè' nèka, artèna ta' osa akatho' lambâ'. Lakè' binè' ta' akatho'." Kaulâ mèkkèr, "Adhu, mon pas satèya bâdâ sakola kantha jiyâ, kana', insyaallah bânnya' pèlèt ka budi. Jhâ' rèng sè èkorong bhâi wa' èka'-bukka' è dâlem TV ko'. Èngghi napa bhunten? Sè èkorong èka'-bukka'. Samangkèn sèra sè ta' nègguwâ kadhi nèka mon rutin. Apalagi dengan program Google Earth. Sampè' Google Earth nèka ropana, ropana lho. Sampai ada orang yang mempunyai, apa namanya, katakan bânnè fatwa lah, mempunyai pengumuman kiblat èghesera mangkèn taon 2010. Abbhu. Ma' kabânnya'an karèna ghâllu, kana'. Èlmo sè kemma sè èghâbây jiyâ. La kabâlâ ka sèra'a saos Usman Yunus ghi' ta' setuju mon karo pas ro-moro èpinda'a kiblat. Kiblat pokol rèng Indonesia ngadhep ka bârâ' la kiblat. Èngghi napa bhunten? Mon karo èobâ, kodhu èobâ ongghuwân. Bagian astronomi datangkan, bagian falaknya datangkan, kumpulkan jadi satu. Mon bisa enga' Abu Nawas, bâdâ sè ngokor dâri dinna' ka Mekkah. Jhâ' rèng padâ ta' taona rèng samangkèn, adhu, pas awar-kowar ka bârâ' ka tèmor. Mekkah dan menghadap kiblat cukup, dhâbuna Ghustè. Pa' la bâdâ tèmorra Mekkah, iyâ la ngadhep ka bârâ'. Urusan lopot Pangèran sè tao. Èngghi napa bhunten? La jhâ' pas nèta Pangèran, la jhâ' pas ngalatè Pangèran. Pangèran sè adhâbu, "Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram, wa innahu lal haqqu min rabbik, wa mallahu bighafilin amma ta'malun." Ghi' èjellassaghi polè è bâbâna. "Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram, wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah, li'alla yakuna lin-nasi 'alaikum hujjatun illal ladzina zalamu minhum." Can Pangèran, "Fala takhsyauhum wakhsyauni wa liutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun." Lho. Ca'èpon Ghustè. Pas kiblat harus dipindah begini, kiblat harus dipindah begini. Iyâ, la, Pa', la bâdâ tèmor, la adhep ka bârâ'. Urusan teppa', wallahu a'lam, apa ca'an. Wong ada kaidahnya, "Nahnu nahkumu bidz-dzawahir, wallahu yatawalla bis-sarair." Tongghâlla kaulâ bi' sampèyan, was-was, ta' nèggu najis. Mon ta' nèggu, iyâ la dinna la. Jhâ' Pangèran sè tao. Mon pas harus èteliti, sakonè' nyèngghâ, sakonè' nyèngghâ. Abâ kajeddhing malolo. Èngghi napa bhunten? Bapak Ibu, saudara-saudara, "Ma ja'alallahu 'alaikum fid dini min haraj." Allah tidak mempersulit hambanya untuk menjalankan. Malah dalam ayat surat Al-Baqarah, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr." Lho, ca'èpon Ghustè, Pangèran ta' pot-marèpot dâ' kaulâ bi' sampèyan, Pa', la ta' bisa bhâjâng manjheng bhâjâng to. Toju' ta' bisa tèdung mè. Tèdung mèrèng ta' bisa aghentang sambi cama. Cèthak bâdâ tèmor, soko bâdâ. Mon maca la ta' bisa isara bi' mata malolo, atèna enga' dâ' Ghustè. Mata la ta' bisa atèna malo. Mon atè la ta' bisa, Pa', modin konè'en. Ya usalli ala hadzal mayyiti arba'a takbiratin. Èngghi bhunten? Torè, rasional dan irasional itu memang harus diterapkan. Mon kèra'aghi kapèkkèran akalla manossa ruwet bisa dhâddhi lan jhubâ'ân, anu apa èpèkkèr? Èngghi napa bhunten? Tongghâlla sanèka, kaulâ bi' sampèyan ta' kowat. Asolata malem 1000 raka'at ta' kowat. Jhâ' la ngala'a ra keterangan Tanqihul Qaulil Hasid. Pokokna dâpa' ka pangajiân la padâ bi' bhâjâng 1000 raka'at. Yè? Èlmo, èlmo, èlmo itu lebih hebat. Mèlana ca'èpon kètab Sab'atu Kutubin Mufidah, Imam Syafi'i adhâbu, "Al-ilmu imamul amal, wal amal tabi'uhu wa samratuhu." Èlmo adalah kemudi amal, bân amal nèka sè noro' dâ'. Mon bâdâ orèng ngajhi fikih ta' toman. Èngghi, ca'-bâca'an ta' toman ngajhi, Qur'an ta' toman ngajhi. Asolat jhâ' la noro' abunte' dâ' kèyaè, insyaallah salamet daripada bâi-ngobâi dhibi'. Usolli. Usolli, Pak. Usolli. Usolli nètto' pèng 50. Usolli. Allah, Allah, Allah. Ngoca' Allah, Allah, Allah. Wong orang baca Allah itu saja kalau ndak ada ilmunya keliru. Ilmunya orang baca Allah itu ca'èpon al-imam yang ahli baca tajwid atau ulamaul qurra. Jhilâna nèka pangonyol ka adâ', patatap dâ' ghighi sè adâ' bun bâbâ, pas leppas ka bâbâ. Allah. Cokop la. Allah. Allah. Mon ta' biyasa, ta' bisa, Pak. Ta' bisa nyeddhing ka adâ' monyèna, Allah. Allah. Bâdâ polè sala ta' maju, ta' ngangka', ta' ka bâbâ. Allah. Allah. Allah, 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 Allahu Akbar, sarongnga bullong. Apa gunanya? Itu yang dimaksud qalilul amal ma'al ilmi. Gunanya apa? Mon lè'-tapalè' tapè saratta korang. Èombâng bi' Syekh Ahmad Ibnu Ruslan dâlem Mawahibus Samad ala Syarhiz Zubad. Napa ca'èpon? "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah ta' ngangghuy èlmo, karè bânnya', karè lesso ta' ètemmo. Wah. Karè bânnya'an malolo. Mangkana la para' sè nyama pasa'an, sènga'. Mon adarus, sènga', ta' ènggi? Sè ta' bisa jhâ' nya'-bânnya' maca. Dhung-kadhung ta' bisa jhâ' bânnya'an maca sampè' sanantè' paya. Jhâ' lancar rowa jhâ' dhâng-kadhâng, he. Sala ta' bisa ghâ'-ghâlâghâ'ân maca, "Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim." Sè nyemma' orèng rodo' biyasa bhânter. Dhâddhi nèka, "Walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina, ula iyâ tok bhâi la abi' 2 jam." Dhâddhi, mon ta' bisa ango'an ngetrappaghi surat Al-A'raf, "Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Mon ta' bisa bângalan ngèdhinga, mala ngèdhingaghi lebbi ollè rahmat dhâri Ghustè. Sè ollè laknat, lho, sèra. Mon bâdâ orèng adarus, sala ta' noro', è lowar ngoca', "Apa mè' la rak-orakan malolo rowa?" Mortad! Kodhu abâli polè dâ' Islam kalabân maca duwâ' kalimat, yâ, bâ' ta' senneng la tèdung, nè. Bâdâ polè orèng empo neggor rèng darusan, tapè ta' mabeccè', itu jhubâ'. Ajhâlân tengnga embong bâdâ na'-kana' adarus è masjid. Darusna kalèro. Ongghâ ka masjid, bânnè pas dâri lowar. "Sapa maca kana' soko arbon ta' ghenna jiyâ?" Molè. Lah, itu ndak bagus. Lebih baik masuk ke masjid pabeccè'. Lah, sè èpabeccè' mon lakar ta' bisa, kodhu ghellem. Èngghi, makè la kaka'an dhibi', misalla ali'en pènterran, otabâ ghutèna, ponakanna pènterran, ya. Misalla kalèro maca, "Wa sari'u ila magfiratin," wa sari'u sanèka, man. "Wa sari'u ila magfirat," wa sari'u. La neng-enneng kakè, ghi' buru mondhuk. Mondhuk ghi' ollè nè' 2 bulân la nyala'aghi rèng towa, engko' ngajhi bâlâmbâ' dâ' iyâ dâ' sè neggor sakalè. Iyâ, mon padâ. Iyâ, ta' èteggor makè dâ' remma'a. Èngghi napa bhunten? Coba sèra sè neggor manabi ngoca' sanèka kaulâ, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Mui ca' nyèn cè' saisi, linggiyan suwè sampè' yu tampekkuwan. Sèra sè nyangga'a. Eh? Lah, kalau aslinya memang ada, ada. Ilmunya ada. Kan ghi? Èngghi napa bhunten? Sè pènter jhâ' bong masom. Oh, polana sè pènter ngala' saojhângnga. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Sè nyemma' orèng ta' bisa-bisa kabbhi. Adhu, padhinna' è ajât. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallamallahu wa rafa'a darajat. Wa atayna Isa ibna Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wa ma taqaddama min dhanbihim illa alladhina zalamu minhum man amana minhum kafar. Sha Allahu maqtatalu walakinnallaha yaf'alu ma yurid. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yaumun la bai'un fihi wa la khullatun wa la syafa'ah. Ènca'na sè ngèdingngaghi, dâpa' dimma la kana'? Ta' temmo. Ta' kèra tennang. La, mon sè pènter ngajhârèn. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ènca'na sè ta' bisa. Ya Allah, ya Allah. Padahal ta' temmo sè èbâca. Ini ilmu yang penting, ilmu nèka la imamul amal. Ilmu adalah imamnya amal. Ghuru dhân kaulâ panjhennengngan palèng hebat adâ' polè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Èngghi. Nabi Muhammad guru terbaik. Mèla dâri ka'dinto, wahai orang yang beriman, janganlah berkhianat kepada Allah. Artèna, mon lakar bi' Pangèran ta' ollè san-rasan tatangghâ, torè jhâ' ampo arasanan. Mon lakar bi' Pangèran ta' ollè alabân rèng towa, wa qul lahuma qaulan karima, palebur. Rèng seppo palè, jhâ' polana ana'na pènter pas embu'en teppa'na ngocèk cèngè. "Halo, Maimadah." Ro-moro lè ngoca' dâ, "Halo, Maimadah, ayo, today." Enca'na embu'en, bâli dâna polè, pakarko kabi' cè'-kocèk rè kakè. Ajjhâ', ca'èpon Sayyidatina Aisyah, "Anzilun nasa manazilahum." Patoju' orèng nè' kennengnganna, mon lakar bi' ghuru, tettep. Dâ' ghuru tettep. Kadhi napa kabâdâ'ânnèpon, Pak Guru, padâ saè? Makè la pènter bahasa apa? Èngghi napa bhunten? Polana ca'èpon sahabat Abdullah bin Mas'ud, budiyân neng akhir zaman, bânnya' orèng pènter, tapè sayang, ta' patè nèro dâ' orèng sè lambâ'. Wassani mangkusun wa nasbuhu dhohar. Samangkèn torè ghâbây dhing-bhândhingan. Ta' osa ka Imam Syafi'i. Kiai Manaf, mertua Kiai Makhrus Lirboyo, dengan Kiai Khalil bin Nawawi Sidogiri. Kiai Khalil bin Nawawi nèka carètana ghuru kaulâ saampon almarhum, dhâri lebura asolat bân maca kètab, ambuna karo asolat. Maca kètab, mara kètab Qur'an, kètab Qur'an, kètab Qur'an. Yai Manaf Lirboyo, tello arè sakalèyan hatam Al-Qur'an. Coba kaulâ bi' sampèyan, kemma sè hatam Qur'an saarè sakalèyan? Nantè' Ramadan, mon bâdâ'â 1001, ya bâdâ la, tettep bâdâ. È palangghârân tettep bâdâ sè biyasa ngatammaghi Qur'an. Coma, mon èbhândhingngaghi bi' ulama lambâ', ta' èngghi? Bânnya'an sè samangkèn ta' patè enga' dâ' napa polè mon pas abâli ka Imam Syafi'i. Onèng Imam Syafi'i? Imam Syafi'i nèka dhâbuna Imam Khalil, "Mon kaulâ bi' sampèyan sèmmer, la ta' kèra bisa. Ongghu la. Makè la ta' sompa'a wallahi, ta' kèra bisa nèro Imam Syafi'i." Imam Syafi'i yahtamul Qur'ana lailan wa nahara marrataini. Imam Syafi'i nèka bân arè. Mon sampè' samangkèn nèka Rebbhu, ghellâ' sèyang asar, hatam. Samangkèn nèka Imam Syafi'i dâ' sobbhu hatam. Du kalè saarè samalem. Sampè' èsimpollaghi kalabân tolèsan Al-Imam Ghazali, Syafi'i atau Imamuna Syafi'i yakhtamul Qur'ana syahran au fi Ramadan, yakhtamul Qur'ana sittina khataman, beliau menghatamkan Quran 60 kali hataman. Sebu. Sebu. Mangkana torè ghi'-ghighi' maca Qur'an, ta' ghi, Bu? Qur'an itu tamba, Bu, ghi? Al-Qur'an, ca'èpon rèng Tasikmalaya, huwa kitabullah alladzi yaqra'uhul muslimuna wal muslimat lailan wa nahara. Al-Qur'an. Oh. Nah. Mon ta' enga' pidatona dâri ghellâ', jâ la, oh, jâ bhâi, Kang, Kang, Kang. Mon orèng lambâ' ngajhi tu ngajhi Qur'an ta' kadhi mangkèn, mon samangkèn kan kilat. Ngghi. Mon lambâ' langkèn, lep cabar alif ngejjhir ilif ngepes u e i u, samadhurâ. Sè Jhâbâ laèn, alif cabar a, alif jârè i, alif pèssè u, a i u. Rèng Jhâbâ soro ngèjhâ Madhurâ ta' bisa. Samadhurâ soro ngèjhâ Jhâbâ ta' bisa. Saking hebatnya dunia pesantren, sekira tahun 70-an sampai ke 80-an dirobah cara baca Quran kalabân nuktah yang namanya Arabiyah, alif fathah a, alif kasrah i, alif dhammah. Padâ bisa jâ, Madhurâ bisa, Jhâbâ bisa. Mala lambâ' sè Jakarta mon manabi ngajhi, alif atas a, alif bawah i, alif depan u. Padâ alif fathah a, alif kasrah. Sampè' Ida Laila ro'-noro' lambâ', Bu. Onèng Ida Laila? Alif fathaten an, alif kasraten in, alif dhammaten un. Mari kawan semua kita ngaji bersama, an in un itu bacaannya. Mari adik-adik, lah. Belajar mengaji. Èngghi napa bhunten? Samangkèn tamba hebatan polè, singkat, kèng telitian salambâ'. Jhâ' samangkèn ngajhi ghâmpang, Pak. Abata sakila salama sabu asari asatuma. Lho, marè. Ongghuwân, èkala' ghâmpang, èngghi. Padahal sè dâ' iyâ jiyâ apa mon maca, mon sè bâdâ bâbâ dâ' remma mon maca, ngghi. Mon lambâ' kan teliti, lep jhâbâr a matè nun, anta jhâbâr ta, anta. Loh. Ghi napa bhunten? Ya, memang dunia pendidikan terus berkembang sampai jenjang pendidikan. Mon lambâ' palèng mabâ sebelum SD, SR, lambâ'. SR ca'èpon kèyaè ghellâ' sè adhâbu mè' 3 taon ta' totop. Seragam ta' osa gam-seragaman. Junglos. Mon samangkèn junglos cè' cem-macem. Nangghing mellè ajâm tello'. Èngghi napa bhunten? Èngghi, cè' samangkèn nè'-kènè' bisa ngoca' "I love you" kok. Èngghi napa bhunten? "I love you," cè' SMS-an. "Kamu di mana?" Iko. Èngghi bhunten? Iyâ. Marè dâ' iyâ bâdâ yang namanya SD. Tahun 80-an berkembang lagi jenjang pendidikan. Sebelum SD bâdâ taman kèrè'-kèrè'. Artinya taman kanak-kanak. Sekarang taman kanak-kanak di Surabaya ada yang daftarnya 4.500.000, ada yang daftarnya 7.500.000. Ya, mon èajhârèn duwâna ngakan, èajhârèn sahadat ghi' ghântheng, makè la 7 juta, modâ jiyâ. Mon pas na'-kana' kènè' la bisa, ayo sahadat bagaimana? Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bisa, nyaman. Ayo, doanya mau makan gimana? Bismika, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Makè la 4 juta ta' rogi. Ayo, mau tidur gimana? Bismika Allahumma ya, ya, wa bika mut. Lebur ta' lebur rèng towana? Lebur daripada misalnya adaftar jutaan, bah, molèna potong bebek angsa, angsa di kuali. Rogi, Pak. Ilmu itu mahal. Katanya pakar pendidikan internasional, namanya Burhanul Islam Az-Zarnuji, èlmo nèka mahal, larang. Bânnè nendhâng, bânnè iyâ, larang. Nèka arapa ma' èkoca' larang? Bhâghusân polè. Arapa ma' èkoca' bhâghus? Coba Pak Guru Akhlak la ngajhâr. Saudara-saudara, kita berpakaian harus rapi, penampilan juga harus rapi. Ternyata Pak Guru kancèngnga laènan tello'. Sèttong konèng, sèttong mèra, sèttong celleng. Ènca'na morèd, ta? Ènca'na soro rapi, aju mè' lang-sellèng dâ' iyâ. Mon ta' osa ngajhâr makè sandal jepit, salajâ'ân, Pak, juwâl apa bhâi paju. Ongghuwân. Coba sampèyan ta' parcajâ, la juwâl embe' ka pasar, sandalan ka sampèyan. La, jhâ' papadâ sandalla, sèttong celleng, sèttong konèng, pegghâ' sakalè. Insyaallah embe'en pagghun, Pak. Oh, mon èlmo jhâ' dâ' iyâ. Saudara-saudara, marilah kita bersama-sama membaca Fatihah. Ya, saya mulai dulu atau sampean dulu? Pak Guru dulu, ternyata Pak Guruna ta' bisa. Padâ emma'a. Otabâ enga' akhlak ghellâ' rowa, mari berpakaian yang rapi, harus sopan, dan pakai kancing yang bagus. Kancingnga Pak Guru konèng, celleng, potè. Lha, Pak Guru mè' lèng-sellèng. Èngghi napa bhunten? Ghi, Bapak Ibu, saudara-saudara yang saya hormati, mèla dâri ka'dinto karè nyo'on. Tèghâl, ana' serra'aghi dâ' kèyaè, serra'aghi dâ' Pak Guru, Bu Guru, coma rèng seppo jhâ' kaloppaèn. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين imama. Èngghi bhunten. Moghâ-moghâ na' poto kaulâ panjhennengngan dhâddhiyâ na' poto sè ollè èlmo manfaat. Du'a kaulâ saèstona terro malanjhângnga polè. Samangkèn kaulâ panjhennengngan sadhâjâ padâ onèng bahwa kalau akhir tahun di madrasah, di pesantren, itu mesti akan ada tasyakuran. Makè kaulâ persiapan, insyaallah lagghu' malem èmolaè, berakhir hari Sabtu, yè. Dhâddhi dâri ka'dinto nyara padâ adu'a mandhâr omor kaulâ panjhennengngan padâ èparèngè barokah. Amin. Èlmo kaulâ panjhennengngan barokah. Na' poto kaulâ panjhennengngan barokah. Rejhekkè kaulâ panjhennengngan barokah. Kalakowan kaulâ panjhennengngan barokah. Mandhâr dhâddhi orèng bhâjjhrâ ollè ridhâna Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Dâ' para kèyaè, para habaib, ibu nyai, para ustad, ustadzah, tolong kalau ada yang keliru yang saya sampaikan, mohon dibenarkan. Ta' langkong pabhendherraghi, pateppa'aghi. Kalau memang direkam, rekaman yang keliru mohon dihapus. Èngghi napa bhunten? Saka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.